hamya tei kok hamya sanai rono ang hamustang hambai. Bele hambai. Rungmon snejar kutang tang sulismi tang citam jara. Korbokro tomo elemno lok sawi elem ringa deba sini munggoko nikotar flaya deba wolama kana ni haku jogote lampraro ke basajak bo kami yung hamatu garo bochuregi sawo oborogro ang norno ringi sawo ango sakani bebagno no korang sotonai sawo knadi angkong kaham korno sanai te ani khugni soy kok sakhnai tamni himke angko kubai sawo angko khamno selenggo ang samani abo kobro kubai mang aro kache kaise phano tatal bogure te kokoi bogure aboro sinaroni thani kepleng mang elem gonang roni thani aborok soimang ruphainai awoi ani frungmano se saina di rangchangnai awoi elem no se saina di tamni himke elemon ka holong ka hamslai se ka hamko abo nang asung manang chungmaro baimung sabai phano sutai kirei ang elem sian kurung robai stongo ang elem sian simung tei kaham hamya chonnani ang siwo subrayung no borong khlai makhe hamya no maisle mase gongchungma tei kokotor sama lam hamya tei kok hamya sanai rona ang selenggo hambai. Bele kahang. Nasi ya bak lomba ketek mudik aja. Kahang ke khoro di. Ye hai ke si. Silema hai ke si. Ahan hai jorar nai office jamatia boriya gulo tondir rungma jamatia gordon bisi. Tabo jorar jane office jamatia tomde. Salka bisi. Tomide. Bible kutang nai rumong satarit bar suan imir hatin jora kobok lok tongwa elem nolok sawer elem linya diba simung bobini korang kotor klaya diba bola mangana ni haku sugote lambra rogok keba saja kami yunggo hatma dugar bustonggo bociri bisawa o borok rok agno rok ringgo sawa ang oha thakani bebak mono korang sodone sawa o butua rok sianona sirangdi o khasya rok khasina klasidi nadi angko kaham kuk rok no sanai teyari kuk ni soy kok seongkhanai tamni hinba angko kubise sawa angko khamya rok no selengwa ang thamani aborok kubimang aro katsui kaise pano tatal bokurui tei kokoi bokurui aborok sina rok ni thani kepleng mang elam gana rok ni thani aborok soi mang rupai nai awoi ani prungmano se saina die rangtang nai awoi elam no saina die tamni hinba elam kha halong kaham mislai se kaham abon nang asung manam chungmarobat mungsa bai pano sutai kurui ang elam sian kerung rok bai ang tongwa sumungte kaham hamya tongnani ang siwa subrayungna borong klai makhe hamya no naislema se gongtungma kok kotor sama lam hamya te kok hamya sanai rokno ang naislewa hamai. Bele hambai. Ibi jamatia no aka office ini deba selasing nanti dong. Kamera tulis dah. Aku bele kahang. Ahan hai jorar jane rungma jamatia borson bisi. Tomde
Hari. Romans chapter 8, verse 1 to 13. Pagbagraga tonggo, elem no lok sagay, elem dingyadiba, simungbo bini korang kotor sayadiba, bo lamaganani hakujuko te lambraro ke basaja, kami yungbo hakma do garbus kango bo chirigi sayo o borogrok ang morokno ringgay sayo ang o hasakani bebak no kurang sotonay sayo o butuaro syan angna serengdi o kasyaro kasyana kasyidi knadi ang o kahamko rokno sanay te anikog ni soy kakse angkonay tom ni himba angkok kebuise sawo angkok hamyano naslewo ang samani abo kebuimang aro katse kaisapano tatal bakure te kapoy bakure aborok sinay rokni thani keplengmang elam ganang rokni thani agosoymang Rupanya ani perempuan se sayunya di ramsarna yawai elemna se sayunya di kami hinda elem angka kolong kahamni slai se kaham ato nang asap mana mo cuma dopai mungsa pai pano pai kere ang elem syan kerenggo pai ang tonggo shimu te kaham hamya sanay dokma ang nasewo ambay Janai kaham Rumah Jomatiana Hai Jorar Janai Siruk Jomatia Golgotha BC Hari Boni ya gulo tiar tongdi Sati Jomatia Khaksan BC Ang Bible khúc tang nai promung berem jar betang tang sani simi tang sitam jora ko bokro ko tang elem nolop sawi elem rungya diba sini mung bobini khorang kotor klaya diba bolama ganani ha kuchugo te lampra rogo ke basajak kamiyungo hap madugar bus kango bosirigi sawa o borok rogno ringi sawa o ang o hasakani bebak no khorang sotoni sawa o butuwarok sian ngna srengdi o khasiaro khasina khladi knadi angko kahamko rongna sanai de ani khokni swai kok se angkhanai angkubi kok se sawa angkok hamyana selenga angkok samani abo kubuimang aro katsui kaisa phana tatal bakrui te kokoi bakrui abo rok sinai rongni thani keplengmang elem gunang rongni thani soimang Rupanya yawi ani prungwana si sawina di rangchakna yawi an elem no si sawina di tani hunba elem ungka holong kaham ni slai se kaham abo nung asung mana musung marok bai mungsa bai phana suthai kirui ang elem changkrung bai ang tonggo si mungte kaham hamya songnani ang siwa subrayung no borang klaima ka hamya no naisle ma sem Kongsukma ko kotor sama lama hamya te ko hamya sana yang na ang naisle ro elem katapamen joton cak ketal ke hamare place Jalai kaham Nisir Jomatiana hambai Tawhan hai jorar nai Sati Jomatia Khaksan BC Boni ya gulo tiar tongdi khumtogya Jomatia Bangpur BC Jotono khwai kaham ang elem ba khuk kangnai rang mang kaham pizza ni beram ram char betang tang san simi tang si tham chora
Kobokrogo tongo elem no lop saboi. Elem ringyadiba shimung bobini korang kutro klayadiba bolama ganani ha kuchuko te lamprarowo ke basasak kami yungo hamado garbes kango bochirikri shabo o borok angno rogno ringai shabo ang oha sakani bebak no korang sotonoi shabo o butua rok sian ungna sengdi o kasia rok kasina klash di knadi angko kaham kuk rogno sanai te ani kukni soy kok se ongkarnai tamni hanba angko kubuche sabo angko kamiano selengo ang samani abo kubui mang aro katsui kaisa phano tatal bokurei te kokoi bokurei aborok sinai rongni thani kepleng mang elem ganang rongni thani aborok soi mang ruk phainai aboi ani phurungmano se saibinya di rangchakna aboi elem no se saibinya di tamni hanba elem ungkha holong kaham nislai se kaham abo nang asik man nam chungmaro bai nung sa bai phano sutai kerei ang elem sian kerero bai ang tonggo simungte kaham hamya chongnani ang sibo subrayungno boram klaima ke hamya no naisler mase kongchukma kokotor sama lam hamya te kok hamya sanai rokno ang naislero me elem ba kok ketar pore mani jotone saka hamar rogan sin Mereka ham sati jamatia kaksang bisi na tabahan hai zorar janai khumtogia jamatia bangpul bisi padi pon ya golo tiar tomdi mizubi jamatia hodrai bisi tomde tiar ke tomdi to padi khumtogia bangpul bisi ang elem bak kuk kangnai phurungmo berem chai utang tang sani simi chitham jora kok bokrogo tongo elem no lop saboi elem rangyadiba shimung bobini phorang kotor khlayadiba bo lama garani hakusugo tei lamprarogo khebasaja kami yungo hamadu garbus kango bo chirigui sabo o borok rok angni rokno ringgui sabo ang o hasakani bebak no khorang sotomui sabo o butua rok sian ungna serendi o khasia rok khasina khlasdi khnadi angko kaham kuk rono sanai tei ani khukni soi kok se ongkhonai tamni hanba angko kubaise sabo angko hamyano selengo ang samani aboro kubaima aro kasrui kaisa phano tatal bokurei tei kokoi bokurei aboro sinai rokni thani keplengma elem ganang rokni thani aboro soima ruk phaina yawoi ani phurungmano se sayoi nadi rangsak na yawoi elem no se sayoi nadi tamni hanba elem ungkha holong kaham nislai se kaham abo nang asal mana mutukma rogai mungsa bai phano suthai kerei ang elem sian kereng rok bai ang songgo simung tei kaham hamya songnani ang sibo subrayung no boram khlai mangkhe hamya no naisle mase kungchukma kok kotor sama lam hamya tei kok hamya sanai rono ang naislebo elem ba kathar pore mani subrayung no katal ke hamla ni rolang sta belai ke hambai musang ki khumtogia jamatia bangpul bisi na jora reza otago mizubi jamatia hodrai bisi tomode padi bon ya golo tiar tomde athukri jamatia duluma bisi phaimani bagi buya pa korodi ai ko ang khuk tangnai phurumung bija berem jar batang ke tang sani simi tang samjora o bokorgo sujak tongo elem no lop sawi elem ringyade ba shimung bo bini khorang kotor klayade ba bo lama gana ni ha kuchuko te lampra rogo ke bataja kamiyungo hamma do garbus kango bo chiri kai sawo
O borok rok ang no rong no ringgi sawo. Ang o ha sakani bebak no korang sotani sawo. O butua rok sianuna senungsidi o khasiya rok khasina khlaisidi. Khnadi ani ko kahamku rono sanai te ani khumni soi kok se ongkonai. Tamni himba ang soi kok se sanai. Angko kebersihan sawo, angko kamiana selenggo, ang kamani abo kubimang aro katsui kaisa pano tatalbo kerai tei kokoi bo kerai. Abo rok sinai roni thani keplengmang, elem genang roni thani soimang. Rufaina yawoi ani pramano se saina di elem nai rangchang na yawoi elem no se saina di tamni hamba elem ka holong kaham nislai se kaham abo nang asuk mana musumaro bai mangsa bai pano sudai keroi. Ang elem sian kerenglo bai ang tonggo simongte kaham hamya tongna ni ang siwo. Subrayum no borong klaima ke hamyano naiselma se kuntuma ko kodor sama lama hamya te ko hamya sanai rono ang naislero. Hambai. Mulai kaham, miss video jomatiana. Hai joran nai, athukri jomatia duluma bisi. Tongde. Bonia gulo tiar tongde, gerak jomatia gorjung bisi. Ang Bible ko tangay promong besar ni. Beram ramsar patang tang sani sini tang si tham kara ko bakra ko tanggo elam no lop sawoi elam ringya deba simung bobi ni kharang kotor khlaya deba bolama gana ni haku jogo elam prawo ka ba chajak kami yongo hapma do kapes kangga basuri be shawo o borok ro ang no ringge shawo ang o ha sakani bebak no kharang sotani shawo o butua rok sian angna sirengdi o khasiya rok khasina khlaisidi khanadi angko kaham kok rok no sana te an kok ni so kok se ongkatna tam ni himba angko kebesha sawa angko khamyana selenggo ang samani abo kubimang aro kaksi kaisa phano taral bekere te kokoi bekere abo rok sinai rok ni thani keplengman elam ganang rok ni thani abo rok soiman Rupai na yaboi ani prama na se saibi nyadi rangsak na yaboi elem na se saibi nyadi tam ni himba elem angka holong kaham ni slice kaham abo nung asuk man na musuk maro bai mursha bai phano suthai kuroi ang elem sian kurung rok bai ang tonggo simungte kaham hamya tongna ni ang siwo Subrayum na borang klaima ke hamya no naistre mas de kung chukma ko kotor sama lam hamya te kok hamya sanai rok na ang naistre asal na tung elbo borang kajar sama kubang ka hamya rastam amen. Dalai ke hambai miss athukri jomatia no hai tora runai gorjung di sini kerak jomatia tongde tongona bonia gulo tiar tongdi Benjamin jomatia bangpur bisi Rangmang chapter 8 di verse 1 nicing 13 jora. Kau bukro tongo elem no lop sawoi. Elem ringya diba. Simung bobi ni kolam kotor klaya diba. Buang lama gana ni haku tukote lambra rogo ke basaza. Kami yung hap mando garbus kang bociri gai sawo. O boro ang no rono ringai sawo. Ang o ha sakani beba kolam no rono sotore sawo.
o budwarok sian angna serengdi o khasiarok khasina khlasdi khnadi angko kaham kuprono sanaite ani khukni soikok se ongkhanai tam nihin ba angko kubuise sawo angko khamiano selengo angko samani abo kubimang aro katsui kaisa phano tata bukere te kokoi bukere a borong ro sinai roni thani keplengmang elem a borong elem gana roni thani soimang Rupai na yawi ani prengmano se sayuna di rangsang na yawi elem no se sayuna di tam nihin ba elem ka holong kaham ni slide se kaham abno nang asung mana musuro bai mung sa bai phano suthai kerei ang elem sian kereng ro bai ang tonggu simung te kaham ham ya chona ni ang simu Subraim no borom klaima ke hamnya no nice ler mase kungkusuk sama kok kotor sama te lama hamnya klaima no subrai nice lero kisa lamba ketapur morsting kadut sinsa ketau ke hamnya thang Balai ke kaham sini gerak gematia Taibo Doraribo Benjamin Zamatia Bangpur DC Bonia Golo Tiatongi Nux Kang Zamatia Duluma BC Rumung berem sa bedang sanin siming jitam obo pro tonglo elem no lok sawi elem ringya deba simung bobini korang kotor klaya deba bola magana ni hak suwate lampra rawoke basa kami yung hamadu garbus kang obo sirigi sawo oboro ro ano no ringi sawo ang o hasagani bebang no korang sotoni sawo obutwaro sianeng serengsti okasiaro kasina klasdi Nadi ani kok kaham hambai Kata Yafa Parade Belakan hambai sini macam Benjamin Zamatiano Tani ka bo Tuan disigat kai kono Bairi maya kai kono Bora kebango pai ba udru bomo pai ba pai mani bora bagus belaki kaham hambai Zoranai Nux Kang Zamatia Duluma BC Boni ya gulo tiar tongdi sayani Zamatia Khaksang BC sayani boleh na sayani ang Bible cook tangai prunung berem jar butang tang sercimi tang jitam jara kok bokrogo tongo elem no lop sawo elem ringya diba simung bobini korang kotor klaya diba bolama kanani hak kusugo te lamprago ke bacaja kamyung ni hak mando garbus kango bociri gi sawo o borok ro ang no ringi sawo ang o hasagani bebang no korang sotoni sawo o borok o budwaro sianu na serungdi o khasiaro khasina khlasidi Nadi angko kahang ku groma sanai te ani kuk ni soi kok se ongkhanai tam nihin bangko kubisi sawo angko hameno sirengo ang samani abo kubimang aro ka soi kasaporno tatal bukuroi te kokoi bukuroi abo rok sinar rantani keplengma elem gona rantani abo rok soi ma ruk phane awoi ani prumana se saiwina di
rangchaknayawo LM no se saibinadi tam nihin ba LM ka holong kaham nislai se kaham abo nung asuk man namu cumaro bai mungsa bai kono sutai geroi ang LM chen grong bai ang tango simungte kaham hamya chamani ang sibo subrengno borong klaima ke hamya no naslemo se kungchungna ko kotor sama lam hamya te ko hamya thara na naslewa hambai jalai ke kaham nokstang jamatia ekdom suja ke kore khunarika atawo joranai saini jamatia khaksa bisi no boni yagulo tiar tongdi crossen jamatia hodrai bisi crossen tongde crossen de bumo tawde hodrai bisi to creation de ode bumo ke saini jamatia khaksa bisi Jotana pungkaham ang LM bakuk tangnai perumung kaham bicar ni berelem jar betang tang seni sini tang sikam jara kok bokrogo tango LM no lop sawe LM ninya diba shimung bini kwarang botor klaya diba bolama gadani ha kusugo te lamparago keba saja kami jungo hab maduga beskango bosiri bisawo Oboro ang norong rini sawo ang ohasa kanya beba mono karang sotone sawo o putuaro sian ona sirindi o kasharo kashina klashdi knadi ang ko kaham kubro na sanay te ani kub nisoy kokse ongkonay tamni hungba ang ko kobise sawo ang ko kamiano selengo ang samani abo kobima aro katsui kaisa pano tata tokore te kokoy bakure abo roksina roni thani kepleng ma LM kana roni thani abo roksoi ma rupa na yawe ani purama na se saiwina di rangsak na yawe LM na se saiwina di tamni humba LM mangka holong kaham nislai se kaham abo nang abo asal mana mucuna robai musa bai kano sutai kere ang LM shan kereng bai ang tango kaham simungte kaham hamya chongnani ang sibo subraingna borong klaima ke hamya no nasle mase kungchuma te ko kotor sama lam hamya te ko hamya sanai rona ang nasle ro ang LM ba khok tangmani bisingte ka to teng sa kaham rekhe ambai belai khana tho kesang kesang ke koreka hai joranai creation jamatia hodrai bisi Perumung bisak beremsar tang sani simi tang si thang jora kogo krogo tangu LM no lop sawe LM ringya deba simung bobini korang kotor klaya deba bolama ganani ha kusukte lamprago basaja kami yung hab na dugar bus kango bosiri gi sawo o borok rok agne romno ringi sawo ang oha sakani bebak nono korang sotoni sawo o budwaro sianang nasirungdi o khasiaro khasina klaisidi khnadi ang kok kaham kok rono sanaite ani khumi soi kok se ongkanai tang nihin ba ang kok sawo ang kok hamiano selengo ang samani alo kubima aro katsui kaisa pano tatal bokre te kokoy bokre a borok sinai roni thani kepleng ma LM grang ni thani a borok soi ma ruk khaina yawoi ani phurungmano se saina di rangchak na yawoi LM no se saina di tang ni han ba LM ka holong ka hamne slai se kaha
Awanung asak manam sumalong bai mungsawai phanga sulthai kerei ang elem sian kereng rok bai ang tongo simungte kaham hamya songna ang siwo subrayung no borong klai makhe hamya no naisler mase kung sukma kok kotor sama lam hamya te kok hamya sanai rongno ang naisler ro hambai hambai ini macam creation sama tiana kahan ke bapore ngerja ini 10 to 14 age nilai pai legra kha ai bagu phari joto 10 to 14 rok bro kahama ke bro ni recitation of participate khabe bagai hai ne ba sawi kisak gedek ba sa ya pak pak lagran doi ta aso de ya kha ba ke kharo de sinro apa to no sinro ka gedek aso lagka ba na এখন দু গিয়া দো আসুক দু গিয়া উই পাইরিস নে বড় তাই বাংলি আবা 14 প্লাস নো পাইরি লইছ নাই চিনি জাত বিয়া খারে থাকা আদরে আন্তা কো মুরি নাই চিনি জাত ছ পায়া সানি পাই কিসান আসিং লাইছিরি সুতিবান মুসুম ফানো পাইরি লইছ নাই কা তাই কি সহজ খাইছ নাই তো আং বু মুরি নাই গান্দার তংবাদি সালকা বিসি সালনি জমাতিয়া তমদে ha salan bangfur de elen ke bokri khano salani jamatia bangfur bisisi no hoyar jamatia tuizlan bisi tomde tuizlan bisi tomna salka jamatia dulukma Dulu mas halka bisi, kenapa ya? Balai bang yang bisi mahai ke si, dunia si pas mana kable, borok bang yang tadi. Ketal jamatia, gordon bisi, tomo. Eden jamatia, gordon bisi. Balai bang ya si, hai bagus cung dakti ke ceng lain ay, bro ni bagus, ceng lain bagus apa profit deh. Zoran nai phali chung zoran lai nai line ke chengi thang lai sinai nong ni omo khai di do line kahan ke khai le di ma dalok sa gyat kheta omo ko 14 plus tiar tong de ga cheng sinai no zoran ro saloni jamatia bangpur bisi thari Betang sana sini tang si bagora. Obokro tongo, bebani no zora tongo. Bebani no zora tongo. Oh hasa kawo bebani no kasih zora tongo. Akanya zora butongo, tanya ni zora butongo. Kanya ni zora butongo, kaya no pushana zora butongo. Betarna zora butongo, hamdana zora butongo. Sebanyak zora butongo, tisana zora butongo. Sabna zora butongo, menenya zora butongo. Buka kamna ni zora butongo. Masana zora butongo, holong kita lainnya zora butongo, holong semua semua zora butongo, hamzah kebal zora butongo, kebal yang tongma ni zora butongo, rutubi mana zora butongo, kemana zora butongo, di sawi tongma zora butongo, kibi rohorma zora butongo, sisinga zora butongo, separi surna zora butongo, siring tongma kok sana zora butongo. Hamzah
jora butongo tenga sena jora butongo subani jora te utha laina jora butongo samung tangna sha bini tangna ya golo tamuman kai torjokono barjarwi bare ke tongmano ang sawi mankha bo bebangni no so jora songkha ei bo borongni bokhawo lai thangjak te thinangni kongno sinani musungwo tamu khe kai tor yapang sini paithak jora tamu khlaikha borok rok romoi mania ang sawi mano borok rok thang tongsani tong bekas serangui tong thogui tong man slai kaham gurui te jungjo kono kolam te khlaiwai samung tanggui ta thai nung thai amon kaitor ni hili ang sawi mano kaitor khlai mane abo mol brong tong khlai nai aro te musa sub dawi bemania te khlaiwai bemania joto no bono borom khlaiwai ke tu humne se kaitor amon khlaiwo asat unggi tongmarok abo sekango bo te chinango ungno tongmarok bo bebang no sekangno ungkha unggi tongjaro no kaitor no khiro elam ba kata ko mani kaitor joto no hamarok thang amin hambai jelaka hambai kini mi salani jamatiano haina hai jora rejangai boyar jamatia tejuna bisini Ang porenai purungani chapter 3 verse ke 1 ni simi 15 jora ko pokro togo joton bebal no jora togo bebal ni no jora togo hasa togo bebal ni no kaisa jora togo asanya ni jora togo phina ni jora togo kaina ni jora togo kaisa no phunjangai jora togo buthanai jora togo hamna ni jora togo subai nai te tisanai jora togo boleh dikah je boman sale sai kalakha agar boleh ke hambai jeng bus kontak trek ini jora ripine hai dohai salka jamatia dulugma bisi Namanya, dulu mah bisi salka jamatia kuri deh, lahir sini. Akhirnya jom, mana gorjun bisi ketal jamatia. Kamu. Aku renai penunggangi berang-berang tha, bertangke tangsan mi tangkiba. Kau bukro tunggu, bebagi no jora tunggu. Bebagi no jora tunggu, hasa kago, bebagi no kaisa jora tunggu. Atai na bo jora tunggu, theina ni bo jora tunggu. Kaina ni bo jora tunggu, kaija no kuisa na bo jora tunggu. Bethan na bo jora tunggu, tisa na bo jora tunggu. Muni karna bajara tonggo, munina bajara tonggo. Beka kamna ni jara tonggo, te musana bajara tonggo. Kolom kita laina bajara tonggo, kolom thumoi rumna bajara tonggo. Hamjagai kebagna bajara tonggo, te kebag yake tongna bajara tonggo. Rutubiman ma jara tonggo, te kemana jara tonggo. Fisikna jara tonggo, te sepahui surna jara tonggo. Hamjagna jara tonggo, te sering ke tongna jara tonggo. Sering tongna te kok sana jara tonggo. Hamjagna jara tonggo, te naisverna jara tonggo.
Sobani jora tei kethalai jora bo tongo. Samkangnai sa tamaya lolo tamoman. Kaitor joto no bazaroi pailai ke tomano ang sawai manka. Bo bebani no sai jora tongka. Bela-bela ke nambai ketal jomatiano. Bo boje bo ni palma sale bo sayu thaka. Pasti apa pun disurungi pajak nolai bo makna kalian. Ekon tay bekahon jembus kampus sebagai surung lagi nai. Ini tay kaisa tongko bono las eden jomatia gorjung bisi. Kemudian bono las कहाँ के खनालाई नहीं लोग कहते तो मिस्टर है नंग सिलास जराना Hello. Hambai kai torno jorane bangai te thano hambai te judges rono hambai naikole taman bangai ang sanai purnani chapter 3 verse 1 is 15 kobo probo tanggu bebagni no jora tanggo sanai bebagni no jora tanggo o hasakao bebagni no kaisa jora tanggo asaina jora botongo थैना नि जरा बोतंगो कायना नि जरा बोतंगो कायजागनो फुइसाना जरा बोतंगो बुथारना जरा बोतंगो हामरना जरा बोतंगो सबायना जरा बोतंगो तिसाना जरा बोतंगो कापना जरा बोतंगो मुनैना जरा बोतंगो बखा खामना नि जरा बोतंगो ते मुसाना जरा बोतंगो Holong kita lainnya jorabo tonggo, holong thumuirungna jorabo tonggo, hamzagui kebagna jorabo tonggo, te kebag yakhe tongna ni jorabo tonggo, rutubui manma jorabo tonggo, te kemana jorabo tonggo, tisawui tongna jorabo tonggo, te kibiwui rokorma jorabo tonggo. Sisigna jorabo tonggo, tepawi sukna jorabo tonggo, siring tongna tei koksana jorabo tonggo, hamzagna jorabo tonggo, tei naislerna jorabo tonggo, sobani jora tei kethalaina jorabo tonggo. Samung tangnaisa bini tangmaya ulo tamoman, kaitor jotono bazarui Paile yakhe tomano ang sawiman kha bo bebagni no soi jora songkha te bo borok ni bukhao nai thangjak te thinangni kokno sinano musungro tamokhe kaitor yaphangni simi paitha jora tamok naikha borok romiman ya ang sawimano borok gothang tongsani bokhasranggui tongthogui tongmani slai te kaham krui te jeng jotono kolom tui khiklaiui samung tanggui sathai nungthai omono kaitor ni hli ang sawimano kaitor klaimani abo molbrung no tongkhlainai aro te mungsasuk dawi bomania khaiklaiui bomania jotono bono borom klaiui kirithung hwnui se kaitor omono klaio asuk ungui tongmaro abo bebagno sekangno ungo tei thinanggo ungna tongmarogo bebagno sekangno ungkha ungui thangjarungno kaitor ungui phiro isa samani kaitor jona katha thawai khlaijak Baik, macam eden jomatiano, tahamat tu bawa kore thaka, hai tu sini tu site sampai paika, hai bagai, agalai jora kore padi paithan isurinan bagai angkoi nai, ini adong kamu thani ikon sar joran data nung surima bagai tu pani pani logo no, sini konven anna jora ya farjang nai. Hello.
हामबाय जोंनि गोथां गायदर दं बे जत' फाइमान जाफैनाय सार्केलनि जत' पार्टिसिपेन्ट्स राय खनाय जत' थाखाय सोलिनाय चिनकाइटर लांनाय बुग्रा अजरां सुगियानि सेले निनि कुरियान खरक मनै लबिखौ हामबाय आफामियानि सिमी सेंसवी तिनि जरा अमरपुर सार्केलनि चिल्ड्रेन कन्फारेन्स काम youth retreat program ni बिसिंथि काइटर तुइदुखा तेबो गोबां नमो फेलोशिपनि चरायखनाय रफाय पदे पद एक्टिविटीस बर पार्टिसिपेट खालायफा मोनखा बेनि बागै काइटर हामबाय अबनिनि मुंजों सासानि बागै अबनिनि मुं कुचुमुति जानि बागै बेनि बागै ननो हामबाय गुग्रा दाबक पाइखाक निबखाक थांनि दङ ए बसकांगो पान्दाकतो निबिसिंथि ननो खुलुमलायनाय सुरिलायनाय आफा नों जोंजोनि खाव तियार खालायफिजादों निनि फलाकथा फाननोबो नलबक थानि सुरिखाय सुबाव दंफैजादों हनै मोथांनायसरा जि सुरिनि मुंदा फानखानि सुरिसा हामबाय जत'ना सिनि कनभेनार जरा हामबाय लगे लगे ना कर्मा सानो जरा किसी साले बिसिङोनो ini program no pai roi khlaingan nangmani bagui te kaisa program tongko khalo laimano tabokhe drawing and art competition bodi bagui je participate lainai ro bomung khuzak ro chart paper na phaibai jadi je daga phone ro laiman nai tani unke